Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Teh Cici di Herbal Sehat ya teman-teman. Kali ini Teh Cici akan berbagi resep untuk itu ya teman-teman, buat batuknya yang suka gatalnya sampai itu tenggorokan rasanya ya. Batuk nggak berhenti, gatal sekali teman-teman, sampai dadanya juga sakit karena itu ya teman-teman, karena dahaknya belum keluar ya teman-teman, jadi dada itu rasanya sakit sekali. Nah, ini solusinya teman-teman, bawang merah dan bawang putih. Nah, bawang merahnya 2 siung, bawang putihnya 1 siung. Nah, kemudian diparut teman-teman. Marutnya itu kalau bukan pakai plastik, dialasin sama daun pisang, jadi nggak nempel di parut ya teman-teman. Nah, ini dia yang sudah diparut teman-teman. Nah, diminum aja langsung glek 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 gitu ya. Nah, setelah diparut diminum, ini cukup teman-teman, 2 kali aja. Kadang-kadang 1 kali udah sembuh teman-teman, tapi kalau batuknya yang bandel ya 2 kali lah. Anak saya aja anak saya kan umurnya udah 12 tahun yuk, udah 12 tahun tuh saya parudin bawang merah sama bawang putih aja, langsung lep sekali udah. Paginya pokoknya mah udah keluar semua dahaknya teman-teman, banyak sekali teman-teman. Pokoknya mah nggak usah berobat kemana-mana, saya mah kalau anak saya sakit pasti ini aja cukup. Bawang merah bersama bawang putih ini sangat benar-benar manjur ya teman-teman, buat batuk gatal yang benar-benar kadang-kadang sampai, kalau orang yang udah tua ya kadang-kadang sampai terkencing-kencing teman-teman, saking gatalnya itu nggak bisa nahan. Nah, ini jangan lupa teman-teman, bawang merah sama bawang putih diparut, langsung diminum, langsung seketika itu juga berhenti. Jangan itu ya, memang ini jangan jangan panik. Memang rasanya panas teman-teman, di tenggorokan, di perut aja panas itu, tapi panasnya itu yang bikin dia sembuh. Nah, mungkin ya sambil jadi panasnya itu bisa jadi menghentikan gatalnya, sembuh kalau sudah minum ini mah. Silahkan teman-teman mencoba ya. Kita saling berbagi resep ini ya, herbal. Kita saling berbagi pengalaman. Semoga bermanfaat teman-teman, buat yang lagi sakit batuk gatal yang gak tertahan ya, gatalnya gak ketulungan, ini cobain. Bahannya kan mudah ya, banyak di dapur. Cobain ya teman-teman, silahkan mencoba yang lagi batuk. Semoga lekas sembuh dan semoga bisa bermanfaat buat semuanya ya teman-teman. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.